Pafupi ndi thamanda lina panali kakhoswe komwe kankaona moyo wake ngati opanda pake akaona mmene chule akusangalalira pa thamandapo. Ndipo tsiku lina anakumana ndi chuleyo pa thamandapo akulumphalumpha, ooneka okondwa zedi. Ankalumphira pamadzi ngati zinali zophweka zedi. Ndipo khoswe kuona izizi ati, "Ah, iyi ndiye ndi life yomwe ineyo ndimafuna." Mkhanana uyuyu akunjoya ndi moyo uzedi. Anayenda mozichepesa kufika panali chule nati, "Mzanga chule, kodi zingatheke kuti tikhale pa chinzake?" Chule anamwetulira nati, "Of course, vuto ndi chani?" Kenako anayamba kumakhala chifupi wina ndi mnzake, ndipo kwa khoswe izi sizinali zokwanira, ndipo anati, "Mzanga chule, sindikufuna nzakuluze iweyo, chonde tiye tilumbirirane kuti sitizasiyana wina ndi mnzake mpaka kalekale." Chule anamwetulira nati, "Koma mesa tikadali kale posasiyana wina ndi mnzake?" "Ayi, ndikufuna chinzake cha ndi cha serious." Ndipo khoswe anatenga chingwe nati kwa chule, "Tiye timangilirane miyendo nthawi zonse, paliponse tizikhala tili limodzi." Chule anakhala duu, ankaona zoti china chake sichikumveka bwino, koma sanazitengere. Anamangilirana chingwe ndi khoswe. Khoswe anamwetulira nati, "Apa zatheka, sitizalekana, tizikhala pena paliponse limodzi." Komano paja moyo uno suulabada za ma emotions, umayenda muzilungamo zokhazokha. After some time, chule ndi chikhalidwe chake cholumpha anakondwa nalumpha mmalere nati, "Tiye mzanga, ndikufuna kusambira ine." Khava kugwera m'madzi chule. Khoswe anakokeredwa naye m'madzi, madzi ozizira. Koyamba pa moyo wake anaoneka obanika. Kenako naye anayamba kuyamba kukankha ngati akuyenda changu changu, timiyendoti nkumapalasa pamadzipo. "Ndikusambira, ndikutha kusambira ine." Kwa masekanzi ochepa chabe anakwanitsa. Ankayesa kumusanzira chule, koma kanthawi pang'ono anayambano kukanika kupuma, thupi linafowokeratu. "Esh, esh, izi ndi zovuta kuposa zomwe ndinkaganizira." Chule amvekere, "Relax, nzocheza izi, tazisewera, enjoy your life, my friend." Apapa khoswe akuvutika mmapumidwe. "Ndatopa, please slow down," ankateno khoswe akulira. Chule sankamvesesa za ichichi, popeza kwa iyeyo ankaona za normal, kamba kuti iye ndi wa m'madzi. Komano vuto, khoswe sanalengeredwe wa moyo umene uwu wa m'madziwu. Anayamba kumira slowly, miyendo kuyambika kupalasa, thupi latoperatu, madzi anayamba kulowa mkamwa, mpweya wamuthera. Mawu ake omaliza nkukhala oti, "Sindine wa m'madzi." Kenako chete, osasunthaso, osagwedera, akuyandama. Chingwe chimangilireni ndi bwana chule. "Hey mzanga, chikuchitika ndi chani?" Osadziwa mzake wapita. Chule ali moyang'anisisa kuti mzake watani. Chule basi tu, komwe kunachoka eagle ataona ali ii, khoswe uyo pamadzi paja, basi tu, nthamangireni, mnyamuleni ndi zikhatu zake. Eagle nkumauluka, komano khoswe ali mmalere naye chule ananyamuka nawo. Anakuwa chule nati, "Atadikira kaye, m'malo tomwa khoswe inenso wanditenga nawo, chonde ndilekeni, chonde, ine sindimatha kuuluka, ndifa, ndisiyeni." Chingwe chomwe chija chomwe pachiyambi chinkaoneka ngati chikondi ndi chomwenso chinawakokera onsewa kuimfa. Eagle anauluka mmwamba kwambiri ndipo anayamba kumva kulemera, sinanga wanyamula zinthu ziwiri, khoswe pamodzi ndi chule. Ali, "A, ndikufera njine, ndingozisiya izi basi." Anamusiya khoswe mmalere muja, onse pamodzi ndi chule anazafikira pamwala ta, ndipo anaphulikiratu pamene paja, onse nkufera pompo. Phunziro langa mu nkhaniyi: kodi mukuganiza kuti eagle ndiyemwe anapha awiriwa? Sikuti ndi eagle yemwe anawaphatu ayi, koma ndi chingwe, ubwezi waboza, ubwezi omwe unkathawa chilungamo cha moyowu. Mmoyo muno timapanga zimenezi za anthufe kwambiri, timazikakamiza tokha m'malo omwe sitikuyenera, m'maubale osayenerera ife, m'mabanja omwe siwoyenera ife, kwa anthu omwe sali abwino pa ife, nkumati, "Ah, bola ndikukhala ndikusangalala kwa panopa, ndikwanitsa." Ndikwanitsa chifukwa sindingamuluze ine munthu amene yuyu. Koma pang'ono ndi pang'ono timayamba kumira m'ma relationship otelewa ngati khoswe uja. Ku dziko kuno tikungoonana chonchi, ena ndi achina amakoswe, ena ndi achina achule zinkhanira, ena ndi akangaude kumene. Ndiye nzovuta iwe ukudziwa kuti ndiwe mphaka nkumakakamiza ubale ndi galu, kuyiwala zoti nature ya iwe ndi galuyo ndiyosiyaniratu. Mupeza inu kwanu nkochita kumvesa chisoni, ku kitchen kumaphikidwa kamodzi pa tsiku. Mwaona koyendako big mama ali pa Ford Ranger, mwati, "Madamu, ndimafuna ndikukwatireni." Aha, inu zikathekamo akakuona ngati kachani? Inu mukalamula kapena mukalamulidwa? Zidziweni position yanu kuti mukhale mokondwa ku dziko kuno. Lowani mma relationship a size yanu nokha. Size yanu mmayidziwa, sakuyenereka munthu kukuwuzani kuti kutsogoloku musazalilire kuutsi, ndipo kuti mukhale ndi ufulu wa m'maganizo okwanira. Pali ma relationship omwe sayenera kukhalapo kamba koti amabwera ndi ma consequences. Izi zizokwatirana pa chikhazeni, izizi mabanja okwatirana kuseri kwa manyumba awawa, iwe ngwakuda nkumati koma ukufuna mmwenye. Mabanja a mwana wa ashehe ndi mwana wa abusa, nzoona ndi mabanja, koma nthawi zina amabwera ndi zindapusa kamba koti ndi ma bond olakwika ongopangira pressure chabe. Timakhala kwa kanthawi, koma mkati mwathu we break, ndipo sitidziwa zoti tikumizanso ndi ena omwe sizikuwakhuzanso. Bond yolakwika sipatsa chikondi, koma imaononga miyoyo ya awiriwa pang'ono ndi pang'ono. Sankhani moyenera, osangosankha kamba koti basi timagwira naye ntchito limodzi, kungosankha poti ndi wantchito ndili naye kale mnyumba. Ma relationship ngati awawa amakhala nthawi zambiri a temporary. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.